A huampi a etna hi ding in ah, tua sungah a vekin a detail in i gen lo hangin ah, a ki bang a na i a dia thupi zaw lo, ahi zong bang upna teng na om hiam, tua sung tengah, ahi zong tua hun sung tengah Israel te i nuntak zia bang dan a na om, ahi zong in ah, bang hangin ah BC pan a AD ang kikhel hiam cih dan ahi zong a tuamtuam sung en suk leng ci-in ah, tuni in ah hong tel ing ei. Ken Lai Siangtho pen mun thum hong sim to ning in ah, a masa penpen in ah Piancilna mah panpan ni in, Piancilna lian 15 a neu 13na sim to, i sermon sungah lut ci to pah ni maw, in sermon sungah lut ci to pah ni in ah, Piancil a lian 15 a neu 13na, Piancil a lian 15 a neu 13na hong sim to pah ning. Tua ciangin Topa in Abram kiangah, na suan le khakte amau leitang ahi lo munah tawlkhat omin, tua lai-ah amaute sila hi ding uh hi. Amaute kum 400 sung kinengniam ding ahihna thu a kitel theihna thei in, ci-in ah. Hih Piancilna sungah a na gen kum 400 sung a cih pen Joseph hun in, Joseph hun panin hiah Mosi hun dong a tua amau Egypt gam a a na omna, a na genna uh hi-in kimu thei a. A nuai a paisuk dih leng ah tua dan khat mah a na omsuk a, tua pen Jeremiah a lian 29, a neu 10 le 11na sungah kimu thei leuleu hi. Topa in kong cih in ah Babylon khua ah kum 70 na om khit uh ciangin note kong kan kik ding a, kong kamciamna sa hong tangtungsakin hih munah kong la kik ding hi. 11na ah, bang hang hiam cih leh Topa in kong cih in ah note mailamah lametna kong piak ding, na siat nading uh hi loin na phattuam nading uh geelna ka deihte kei bek in ka thei hi, ci-in ah Jeremiah in a ci to lai hi. A thumna ah Lai Siangtho sim ding in ah Daniel a lian 9 a neu 23 le 24na sim to lai ding hi. Daniel a lian 9 a neu 23 le 24na ah, Pasian tungah thum dingin na kisak laitakin amah in a hong za zo hi. Pasian in nang hong it ahih manin tua thu a gen dingin ka hong pai hi. Tu-in tua mangmuhna thu a hong hilh thei, hong hilh tel, ka hong hilh tel laitakin ciamteh in. Na mite le khuapi siangtho a ding le mawhna le gamtat khelhnate a bei nading hun kum 70 mun sagih sung kiseh zo hi. I simkhia Topa kammal eite kan tan kim ciat in Topa thakin thupha pia ngiat ta hen. Hih Daniel le Jeremiah engvat a thu a paizia ciat kik dih leng ah, Jeremiah zong kamsang khat hi a, Jeremiah kamsang pen hih Daniel, Babylon kumpipa Nebuchadnezzar in ah hih Daniel sala, Babylon a sala a mat ma, tua a mat in ah ci ni, a mat ma Jeremiah pen Israel Jerusalem a kamsang na hi khin in ah, tua Babylon a sala a kimat in ah Jeremiah kamsang ahi pen kum 20 bang na na pha ciangin ah, dena i sim ahi, ka mite Babylon gam ah kum 70 sung sala om ding a, tua khit tak ciangin ka mite ka nusia kei ding hi, amaute ka la khia kik ding ci-in Pasian a kamciam pen Daniel in na na thei ahih ciangin ah, Daniel Pasian tungah kiko, Pasian tungah kiko tak ciangin Pasian in ah, a mun a sem Michael, vantungmi sawlsuk in ah thu gen dingin na gen a, kum 70 hi loin kum 70 mun sagih sung salin na tang ding uh hi. Tua ahih ciangin a nuai bang en sawm leng, tua ahih ciangin ah note tua tengah na kumpite uh thumang un, note tua tengah kisa un, lo ho un, zi le ta la un, zi le ta bang ci, zi le pasal nei un, tua tengah kum tampi sung om ding na uh ciangin kikhual in tua tengah om un ci bang ah a nuai ah kimusuk beh lai hi. I sermon tua i gen suk deudau teng pen, bang a ci diam aw, Bang hanga Israel mite saltang hiam cih a Lai Siangtho in a na genkholhna, a Mang lai in prediction i ci dia, genkholhna maw, genkholhna thu a na hi hi cih kigenkholh nuam hi ing ei. Hi in ah tua i sermon ah a lut suksuak leuleu hi in ah, Malakhi le Matthew kikal sung a hun pen a huampi in ah kum 400, kum 400 sung pen, Malakhi pen a ki-at 440, BC 440 panin BC 400 dong a Malakhi a ki-at hi a. Tua pen, tua khit a tak ciangin ah Matthew sung i ci dia maw, ei kei leh Tuiphumpa Johan hun ciang dong kikal ah kum 400 sung Pasian pen a mi Israel mite tungah dai hi. Tua pen a Mang kam in ah amau pen silent period ci in ah, ai za khat khat ten ah silent years ci in ah, tua hun sung in ah Pasian kiang pan a a pai kamsang nei lo, nambat khatna. A nihna Pasian kiang pan a kamsang nei lo, a ciangin ah Pasian kiang pan a, Pasian humop ci ni maw, Lai Siangtho i Malakhi dan hi Lai Siangtho te ba, kamsang limlim om lo ciang kamsang laibu cihte kimu thei lo. Ahi zongin ah tua hun sung a dingin, amau a dingin ah history book ci dia maw, amau i ahihna, tua khat na na ki-at a, tua pen bu tampi tak zong om, ahi zongin ah Makkabia cih dan tuamtuam in na kiciamteh a, tuate pen Lai Siangtho kamsangte lai-at hi lo, ciang Lai Siangtho a kisang lo, ahi hangin ah tua kum 400 sungin ah amau pen record khat na na nei uh hi, cih i mu thei hi. Malakhi a khiatna leuleu hi ciat ciangin ah Malakhi pen simsuk tak ciangin ah Pasian in, Malakhi a patna bang sim dih leng ah, Pasian in Malakhi tungah thu gen hi, cih dan a kimusuk pah. Pasian in Malakhi tungah gen hi cih i cih nopna pen, hih Malakhi pen a Mang lai in ah bangci, my messenger ci in ah, ka thupuak ci ni maw, kum 400 sung Pasian dai ding cih a hilhkhol i ci phial leng ah zong, a hih theihna khat om, tuate kikumsuk ding a, hih Malakhi a khiatna pen ka thupuak hi cih khiatna kimu thei hi. Hih Malakhi a ki-at hun pen, dena i sim Abraham bangci, Daniel, Nebuchadnezzar kumpipa in a mat khit, Babylon gam, Babylon kumpipa ukna pen Persia kumpi ahi Cyrus in a lak hun a, amah pen hih Malakhi pen kamsang na na hi hi cih zong kimu thei beh lai hi. Tua hih Malakhi a ki-at laitakin ah, detail a i suk et ding leng ah, Jew mi, hih Jew mi pawlkhatte Jerusalem gam a ciah kik in, pawlkhatte pen mundang gam na kithehthang gawp ta uh ahihna, hih Lai Siangtho sungah i musuk thei a, Lai Siangtho hoih tak na na gen suk hi cih i mu thei hi. I cih mah bangin ah amaute hih Malakhi hun in ah, Persia, hih Medo Persia te i ukna tulaitak danin gen dih leng ah, Kawlgam pumpi in ah ei Chin State te state khat ang tuan mah bangin ah tua hun a hih Jerusalem i cih khawngte pen Medo Persia te a ding a state khat, gamke khat a na hi a, amau tua banga mite Pasian in ah Abraham hun in den in zong tampi tak i gen suk in ah, Abraham hun in ah Pasian in ah, Pasian in Abraham a sap in ah, Piancilna lian 12 a sung bang ci, Pasian in, nang pen minam lian in kong bawl ding hi, na min kong liansak ding a, midangte na nang thupha ngah bang in ah nang hong eng ding uh hi, ci bang in ah Pasian in a na sam a, tua bek hi lo, David hun, Samuel nihna lian 7 sung hiam aw khat ah bang ci, na suan na khakte tungtawn in ah kumpi khanggui kip den ding hi ci in ah Pasian in ah David tung na leng ah kamciam pia, hi mah ta se le hih Daniel hun tak ciangin ah bang ci, Pasian in ah, Daniel hun, Malakhi hun tak ciangin ah bang ci, hih Pasian hong dai, Pasian hong dai ci ni maw, Pasian hong dai na tua pen bang ci, Jew mite in ah a lamet uh hih, i minam lian ang bawl ding Pasian hong ci napi, a dong i khanggui panin ah ei le ei ki-uk ding, ei keng panin ah tawntung kumpi nei ding ci napi, Pasian in ah tua bang hong hih lo ci in ah amaute tua laitakin ah a tha uh nem mahmah hi ci in ah, i mu, a upna uh tha, a upna tha uh maw, a upna tha uh nem mahmah hi ci in kimu thei hi. Ahih leh Malakhi A lian 4, a neu 4 le 5 sungah bang ci? Pasian in ah hih Israel mite thu na na gen, Malakhi, kamsang Malakhi na na zang in ah thu na gen a, note in Moses tungtawnin ka thupiak hih thukhamte khempeuh limtakin na phawk un. Ni tawp ni, a lauhuai ni mah in note kiangah keiman ka kamsangpa Elijah maw, Elijah kong paisak kik ding hi ci-in ah, hih a Lai Siangtho Malakhi in ah hilhkholhna na nei hi. A cihnopna ah hih Malakhi in ah Elijah, kamsang Elijah a pai kik masiah pen amau kia kamsang a om lohna ding dan a hilhkholhna prediction dan khat in i mu a, tua pen koi mun ah ki-en kik thei hiam cih leh, tua Elijah a cih pen Luka sungah ki-en kik thei in bang ci, Luka sungah A mun lian bel hong gen, ciamteh lian lo ka hih ciangin ah, Luka sung mah hi ci-in ah, tua hun ah kamsang, tuiphumpa Johan pen Elijah hi ci-in Lai Siangtho in na gen a, hih hun kikal Pasian in tua hun sawl khin, tua bek hi lo hi, Malakhi sung mah hiam aw khat ah bang ci. Tua Malakhi sung, Malakhi a lian 2na Pasian a daihna ding, Pasian hih kum 400 sung a daihna ding ah amau bang ci, Israel mite in ah Pasian question tampi tak na na dong suk ve maw. Kamsang Malakhi Lai Siangtho sungah na dena ka cih pen Luka sung hi kei in ah, Mate sung hi, Mate a lian 17, a neu 11na bang ci. Jesu in na khempeuh a bawlkhol dingin Elijah hong paisak masa takpi hi ci-in ah. 13na bang ci. Tua ciangin nungzuite in tuiphumpa Johan thu a gen ahih lamtak uh a thei hi. Ci ciangin ah, Elijah pen Pasian in a sawl kik takpi maw, hih Malakhi a lian 4, a neu 4 le 5na ah, Pasian i kamsang Malakhi tungtawnin a kamciamna thu hi a kimu thei hi. Bang hangin ah Pasian kum 400 sung tak dai hiam cih i thei nuam tek dih a. Ahi ci huampi en dih leng ah, a patna lam mahmah zong en suk dih leng ah, no siampite in ah, na siampi na sepna uh bang hangin kei a ding ciangin ah bang ci. Bang Pasian kiang amau ah Israel mite in bang ci, Pasian simmawh hi ci, tua ciangin ah bang ci Pasian in ah, amau ah bang ci, Israel mite in bang hang ko Pasian kiang bang hang bang ko nang bang hong ci simmawh ka hi uh hiam ci-in ah dotna na dong sung a, na siampite un ah biakpiakna dingin ah ganhing, a cing lo ganhing ci diam aw, a khebai peuh, mi deih loh kumpite zong na piak lo dia kilawm lo hi a, bang a, a mit tawh peuh, tua peuh tawh kei biakpiakna nong zang uh hi. Tua tawh kei ka lungkim zo ding hiam ci bang a kimu suksuk a. Ahi zong a thupi, a thubul taktak, hih kei simna Lai Siangtho sungah a na lakna le Malakhi a lian 2 a neu 17na sungah na na gen a, tua pen bang ci. Thu na gengenna uh tawh Topa na gimsak uh hi. Note in bangci gimsak ka hi uh hiam na ci uh hi. Topa in a sia in a gamtate a hoih in ngaihsun a, zong it in amaute tungah lungkim takpi hi na cihna khawng uh leh a thutang Pasian koi ah om hiam ci-in na dotnate un kei hong gimsak uh hi ci-in. Pasian pen Israel mite a upna uh ah amau question tampi tak na dong. A tung khawng ah hi a, a nuai khawng ah en suk, a tung khawng a nuai khawng en suk dih leng a 11 piaknate khawng ahi zongin ah, a tuamtuam Pasian a na gimsakna tampi takte hangin ah Pasian in bang ci. Pasian in hi ken ah, hih bangin ah Pasian a na gimsaknate hangin ah amaute na question dong ko hong bangci gimsak ahi zongin ah Pasian in ah bangci note na gamtatna uh ahi zongin ah, dena a cihsa mah bangin ah amaute hihna Pasian in ah Eite a hoih in hong sang ding hi, ei zong inah a hoih in hong ngaihsun hi. I hih i siat gamtat hangin Pasian hong it veve hi. Cih bang khawng inah Pasian pen na na deih lak un, tua bek hi lo. A haksat ni, ahi zong inah Pasian pen amau na na simmawh bawl ta uh ci diam aw. Pasian, a thutang Pasian koi a om hiam cih bang a dotna, a dotnate khawng inah Pasian inah kei ka lunggim hi tuate hangin ci inah na na gen suk hi. Dena i Lai Siangtho simna Daniel a lian 9na sungah pai to kik dih lengah hi pen, Daniel a lian 9na pai nai kei ni inah, Daniel a lian 2na sungah hih thu piangte na na genna om a, hih Daniel a lian 2na sungah pen Nebuchadnezzar kumpipa i mangmuhna tawh kisai in thu piangte tawh kizawi tawn suk inah i Israel-te siatna kisai suksuk ahi na inah kimu thei hi. Daniel a lian 2na sung i tak ciang inah Daniel in mang khat hong mu in tua hong mangmuhna sungah bang ci, a lian mahmah milim khat hong mu a. Hih a lian mahmah milim inah khen lian kikhen a, a lu pen kam tawh kibawl. Tua khit tak ciangin a awm le a ban i ci diam aw, a awm le a ban pen ngun tawh kibawl in, tua ciangin ah hih a gil le a phei pen sumngo ci diam, sumngo tawh kibawl in ah a khepekte le a khete pen bang kibawl hiam cih leh themkhatte sik le themkhatte tungman tawh kibawl in ah tua mang hong mu hi. Tua mang muhna pen a khiatna, Daniel in a khiat tak ciangin ah, nang tulaitakin nang pen a lian pen, leitungah a lian pen kumpi na hi. Hih ahi nai kei in ah tua thu, tua milim pen mun khatah kitung veva in ah tua mualtung panin ah suang khat hong tuksuk in tua milim a khe teng hong kha in ah tua milim pen kha lai in huih let khiat hi. A Lai Siangtho genna hi leh bang ci. Khua lai a an sizap bangin ah hih tua milim pen leng bangin ah bangmah kimu thei nawn lo. Tua tak ciangin ah hih a deng khesuk tua suangtum pen lian semsem, lian semsem in ah mun khempeuh hong pha in ah leitung buppi ah hong dim hi ci-in ah tua Nebuchadnezzar mang pen Daniel in ah a na genna i mu thei hi. Hih Daniel mang a themkhat en suk dih leng ah hih a lu kham a cih pen hih Babylon ukna gam a gen hi, Babylon i ukna sung a gen hi a, tua khit ciang ngun a cih leuleu pen Medo Persia te ukna hun a na gen hi a, a thumna ah hih sumngo i cih pen Greek te i ukna hun a gen hi a, tuate, tua i gen suk datdatte pen hih sungah hong pha ding a cia tua a gen hi khol liang ei maw, bang hang cih leh a kizawi tawn ding i deih luat man hi ei. Bang hang a leh tai gawp tu na cih khak deuh leh. Tua le a lina bang ci, hih sumngo le bang ci, sik le tungman leuleu pen Rome te a genna a na na hi uh hi. Hih Babylon in ah Daniel a lian 1na sungah hih Jerusalem gam pen Babylon kumpipa Nebuchadnezzar in ah hong la in tua sungah mipil pawlkhat ahi zong Lai Siangtho sungah i simsuk mah bangin ah mipil pawlkhat ahi zong biakna sungah kizang van le nate khempeuh hong ciahpih in ah Babylon gam ah hong ciah, Babylon gam hong tun hi. Hih Babylon ukna pen zan khat thu in ah Babylon kumpipa Nebuchadnezzar i a tapa pa Belshazzar i cih, Belshazzar kumpi uk sungin Medo Persia te in ah zan khat thu in na na la leuleu uh a, tua ciangin ah dena i cih Daniel mang, Nebuchadnezzar mang muhna ahi bang a le i ngun maw, tua mang a milim muh tua thu hong tung ta. Tua khit tak ciangin ah hih Medo Persia te uknate pen Greek te hong la suk leuleu in ah tua mun ah Greek a makaite pa uh hi a minthang mahmah Alexander maw, Alexander mi khempeuh in zong thei in ci-in ah Alexander hong khan tak ciangin ah hih Medo Persia gamte khempeuh ukna man hong la ta uh. Tua hun tak ciangin ah Jew mite Jew mite i ngeina tampi tak hi sung in ah tampi tak hong kidang a, a tamzaw kidangte lak ah bang amau i zat hi Hebrew kam panin ah Greek kam dong in ah, hi Alexander i power tawh maw, amah i hihna tawh hong kilaih hi, hong kilaih ahihna thu kimu thei. Hi Alexander hun sung in ah pawlpi i ci diam aw, pawlpi ken ah kipawlna nih hong khang a, tua a bangci Pharisee cihte pawl, Sadducee cihte pawl tua hun sungah hong piang a na hi. Hi Lai Siangtho thak ah i muh zel maw, Topa Jesu a thugenna, no Pharisee te bang a, ei zong no Sadducee te bang a cih bang. Tuate pen hi Alexander hun ah hong piang a na hihna kimu thei hi. Alexander pen a sawt lo in ah hong si a, ama gam pen a man ta nei lo, a ta bel nei, paizia lian tua lian na sim man keng ai zong a man, a zalaih di ta, a tate om lo ai ciangin ah, a galkap mangte in ah na na uk sawn a, BC 225 ciangin ah, hi i Lai Siangtho maw, i Lai Siangtho Hebrew panin ah Greek ah hong kilaih hi. Hi hun sungin ah a uk pen Alexander khit tak ciangin ah, Ptolemy cih dan khat, kumpi gai maw, kumpi gai hong om in ah tua pen bangtan hong om hiam cih leh 1 pan 12 dong hong om. Tua khit tak ciangin ah, Antiochus cih in ah, Antiochus, Ptolemy pen 1 pan 12 tan hi ciangin ah, Antiochus 1 pan 4 tan hong om suk, tua pen Greek te uk sungah om hi in ah. Hi Greek te uk sungin ah, hi Lai Siangtho maw, Hebrew panin ah Greek ah hong kilaih tua pen, tamzaw in i theih Septuagint kici in ah, hi Lai Siangtho thak Greek ah hong pian nai zong in ah, leitung bup tu laitak a American te, US te i pau i zat dan a tua hun a Greek te in ah hi leitung bup luan mu ahihna maw kimu thei. Hi khit tak ciang a den a i gen, hi Ptolemy hun khit tak ciangin ah BC 198 hun tak ciangin ah hi Antiochus lina pa in ah hi Jews te pen themkhat hong gawt, tua pen, tua pa in ah themkhat hong gawt ahihna kimu thei hi. Bang hang cih leh tua pa in ah hi ama i ukna gam a empire khempeuh pen, dan khat bawl in ah hi Jew mite, hi Jew mite in ah amau i ngeina pan, amau ngeina i hepkhiat theihna ding ahi kei leh bangci hi Lai Siangthote, hi tawn lai bang leh Torah ci in ah hi, Moses thukhamte, Moses laibu ci ni, tuate khempeuh phiat siang ding cih dah zong in ah hong hanciam, hong hanciam hi. Tua bek hi lo, biakinn, Jerusalem biakinnpi na leng hong susia in ah Pasian biakinnpi panin milim biakna in hong bawl a, Jew te na leng hong that cih bangin ah, amah hun sungin ah, zuih dingin ah dan, hi Israel mite maw, Jew mite zuih dingin ah dan nga hong bawl in ah, tuate a khatna bang ci hiam cih leh Jew te in ah Pasian bia, ahi zongin ah, thu ngen thei lo ding cih koi khatna dan hong bawl a. A nihna, Sabbath ni, Israel mite in ah thupi sak mahmah, tuni dong a thupi sak mahmah, Sabbath ni tang sese lo ding ci in ah, chet ni in ah dan hong pia a. A thumna bang ci, Lai Siangtho tawi kikham, Lai Siangtho pen phal lo limlim, Lai Siangtho tawi kham. Tua ci ciang a lina bang ci, vunat kikham ci in ah. Vunat ci pen Abraham, Pasian in Abraham tungah a piak, Israel mite ciaptehna i hi pasalte vun ki-atna a ci pen tua hun ah kikham a. A ngana bang ci, hi Israel mite in ah thukham tawh kizai a a nek lo ding, sani nai zongin ah tua dante khempeuh hi pa in ah, tua a khamte, ba tua dan a a nialte maw kham hi ci in ah hi hun sungin ah kimu thei hi. Tua khit tak ciangin ah, hi pa hun khit tak ciangin ah hi Jews te, hi Jews te gam pen, ci diam maw, Jerusalem khua pen, Rome te in ah BC 40 kim, mun khat te BC 30 kici in ah, 40 kim tak ciangin ah Rome te in ah hong la uh a, tua Rome te in hong lak tak ciangin ah Jerusalem khua pen, Jerusalem khuapi pen Herod in ah ukna hong nei. Herod i cih leuleu pa pen, Mate lian 2 a neu 16na ki-at hi Bethlehem kim a, Topa Jesu suahna hanga Bethlehem kim a naupang naungek kum 2 nuaisiah a that Herod, tua pa ukna hong om suk. Hi na hih thu teng sung kawm, hih thu teng khempeuh sungah bang om hiam cih leh, upna, ci diam, kipawlna li a na na om a. Dena i cih Pharisee te, Sadducee te i cih dan in ah, nang a dang nih zong om a, tua dang nihte pen bang ci, Essenes a cihte le Zealot a cihte, tuate nam li na na om uh hi. Hih nam lite themkhat theihuai le kisamsak ahih manin ah themkhat hong gen suk nuam ing in ah, Essenes a cihte pen hih tuate pen bang ci, amau pen batai kaisai ngiat maw, ci ciang a hih Pharisee te sangin ah suk zaw uh. Pharisee te sangin ah suk zaw in ah amaute hih bang a, a ninsak thei limlim maw, mi ahi a, na ahi zong na tuate tawh om khawm lo. A kei leh, a dang khat na leng a zong bang ci, a mi pawlkhatte bang di, zi neih loh di, pasal neih loh zah di, amau le amau kisiangthosak di cih zah dong a, a zuite uh na na hi uh hi a. Hihte pen tun om nawn lo, tun tua ta minthang lo hi Essenes cihte hi. Tuate kimu thei hi. A nihna Pharisee te, Pharisee cihte pen na Lai Siangtho sungah hi Nicodemus te ahi zong, Paulu te ahi zong in ah amaute pen Pharisee pan a piangthak te uh a. Pharisee te upna pen, bang ci diam a, thukham zuite ci mai ding a, i pau a. Thukham zuite hi in ah amau pen, amaute in ah hih ni khat ni tak ciangin ah eite i thokik ding hi. Eite in kha nei hang. I sih khit tak ciangin ah i hih nuntak lai a leitung a i bawlna, na hoih semte na, na hoih sep i bawl thaman in ah hamphatna i ngah dih a, na sep kilawm lo a bawlte na tua man in ah dan thuak dih hang cih pen upna na na nei uh hi. Hih Pharisee min i et tak ciang Pharisee pen amau le amau kipiaktawm min khat na hi a, a khiatna pen a tuam om mite ci-in ah kimu thei hi. A nihna Sadducee, a thumna hi ta in cin, a thumna Sadducee mite ci-in ah, hih Sadducee mite cih pen kumpi gui ahi kei leh mihau guite uh hi. Amaute in ah, dena Pharisee ta tawh kilehbulh in ah, amaute in ah, mihingte in ah kha kinei lo hi. Thawhkikna cih pen om kei, vantung mi i cih zong om kei, ci-in ah Sawltak a lian 23 a neu 8na, Paulu genna kimu thei hi. Tua ciangin ah, hih Pharisee te in ah, Sadducee te in ah, amau i zuih pen Mosi laibu ahi hi, Torah maw, Lai Siangtho bek, Lai Siangtho sang, Lai Siangtho in sang a, a dangte pen Lai Siangtho in sang lo hi. Tua bek lo amaute pen, dena cih bangin ah, kumpi gui, mihau guite uh a na hi uh hi, ci-a kimu thei hi. A tawpna, a lina bang, Zealot ci-in ah, tuate leuleu ciangin ah, a sawn yauh maw, amaute pen bang a, lungsim hangsante zong i ci thei a, tuate ciangin ah, a Greek kam in ah, hih pen Greek, a taktak in ah hih pen Hebrew kam pan hong pai hi a, ahi zongin ah, a Greek kam in ah bang, a Greek kam in gen sese kei ni in ah, a Greek ten, a Greek i a khiatna pen bang ci, lungsim hangsante, ahi zongin ah, Pasian a ding a lungsim hangsante ci-in ah, hih teng khan a lal mahmah hun pen a kigen tak ciangin ah, Rome teng huk sungin a lal tuak mahmah hi. Amaute in ah Rome kumpipa langdo den, langdo den ah, no pen kote hong uk dih kei uh teh. Lai Siangtho in ci hi, kote hong uk dih in ah, ko le ko Israel te kumpi ding in ah, kote hong uk dih in ah, note hi kei uh teh. Kote hong uk ding pen Pasian hi, ci bang in ah, hihte pen bang a, kumpite langdo den maw, a suang yauh cih mah bang in ah, tua dan in ah, na omte uh, na nei uh hi, ci-in ah kimu thei hi. Tua le tawpna i gen nop, hih BC le AD thu themkhat gen suk nuam lai hi. Mi pawlkhat na kiang ah, BC cih pen a vekpi in theihsa hi a, bang before Christ in ah, Topa Jesu hong pianna hi a, ahi zongin ah, AD tak ciangin ah, kei na leng zong tamveipi tak ka theihkhial ahi a, mi tampi tak zong a na theihkhial ahi a, AD pen a tu, olno takin ah, after death ci-in ah, Topa Jesu sih khit ciang ci dan ahi zongin ah kila ziauziau a, a taktak in ah hih AD cih pen Latin kam hi in ah, bang a le, Anno Domini ci-in ah, in the year of Lord ci-in ah, Pasian kum maw, Pasian, Topa ukna kum ci diam maw, a cihnopna na na hi. Hih Lai Siangtho Lui le Lai Siangtho Thak kikal ah ukna tampi tak kila kikhen ki na na kidang a, tua bek hi lo, hih Pasian pian ma le Topa Jesu ukna kum cih banga kikhensuk diudeunate i tak ciang, hih Lai Siangtho kikal ah thupiangte tampi tak tuni-in ah i et teh, ei Israel-te tangthu bek a gengen, Israel mite tangthu bek a gengennate, gentu a kingaihsut ciang khat veivei ciang ah hih Israel-te tangthute pen ei thu um mite i real life ci diam aw, ei i bawa tawh a kibatna thiam khat na om hi ci-in ah tua pen zong kigensak phapha nuam hi hang. Bang hang cih leh eite i pianthak ma nuntakna, Christ, before Christ ci-in ah Christ i neih ma hun le hih after, hih bang le Pasian ukna hun i neih khit cih dan hunte zongah a kilamdanna tampi tak. Ahi zong tua hun kikal sungah Pasian a dinga i Israel mite Pasian tungah a phunsan, Pasian tungah a phunsan bangci, amau i gamtatna ahi zong kampaunate hang Pasian a phunsannate i mu thei to, i mu to a, tua hang Pasian in a hun khat na na gawt ahi zong na ni khat ni ciang lametna na na pia kik zel cih bang Pasian omna pina kimu ahi. Eite nuntakna zong ahi, hih history pen bang a thu um mite a ding zong in a thalak theihna khat hi ding ci-in ah tuni takin ah tua dan in ah a hong tel ka hi hi. A genna Topan a hoih sunsun Topa minthanna hi hen la, tuni takin ah i theih dih a kilawm, i theih khak lawm lai le zong a cing zaw, a zai zaw na, siate nong gen beh lai hen o, ci na mei.